Halo guys, kembali lagi ke channel gue bang, dan main Battle Cat lagi. Keluar lah kucingku. Kucingku panjang. Belum off semua. Kita lagi guys. Oh, udah deket Indonesia. Nah, kita beli ini biar makin cepat. Belum mungkin kuat. Ayo, menjongkok. Nambah. Kembali serang. Tidak memiliki kucing lonjong, tapi memiliki kucing X. Dan bisa ngalahin banyak kucing di kotak ini X. Karena ini udah deket, kita nggak usah panggil kucing yang lonjong. Kucing bulat dan kucing aks. Oke. Udah, Goose Cat.
Dia makin mantap. Ini juga dia makin mantap. Aduh. Aduh, yang banyak sih. Ayo style. Attack man. Jepang. Dong. Tinggi aku akan memakannya. Jadi sudah turun. Mantap. Jangan dilepaskan ini melebihi what the hell man, what the hell, oh my god, udah kucing itu coy, kucing lagi keren. Jangan sumpah kuat. Apakah ini namanya kiamat? Kanan. Kucingku. Belum saatnya. Ini saatnya. Serius. Bawa dewa. Lah bos kita. Kan bos kita kecil-kecilku. Jangan. Oh enggak. Tuh, sedang kucingku. Habis tahanan mereka sumpah Jepang gila sih. Jepang kuat banget. Cat apa ini? Jaket apa? Putih apakah bisa membelinya? Boleh apa kagak ya? Beli. Iya lah. Digocok. Baik. Aku udah beli.
Jaga di sini dah. Oh. What the hell?